sai việc gì in hôn kỳ là ni pa ya đam wan việc gì em pre căng thi là ni khai pha nang ba non chirja raja ko nang ba non sala raja ko umri nang elo tie kro che song nang ji wo lenga poro kang thum nang ji nang le tang do no nang ba non chirja raja ko Mandeta hai eprang kanting siri Mandeta hai eprang kanting siri ke mangkali ni tum loti kanti ke mangkali ni tum loti kanti wan vek ji ani si atur kanti One week jiani si atur kanki nang se ne se jong si nang palun long lote nang se ne se jong si nang palun long lote nang se ne se ang tong che te ran so se nang se ne se ang tong che te ran so se One week jiani si atur kanti nang ba non jirja raja ko nang ba non sala raja ko umri nang elo ti ekro che song nang ji wo lenga poro kang thum nang ji nang le ta